Di bin dirûşmeya Gaveke ji bo Aşîtiyê û bi pêşengtiya dem Partiyê li gelek bajarên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê çalakî û meşên girseyî hatin lidarxistin. Ew çalakî bi daxwaza avêtina gavên qanûnî yên di derbarê pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk de pêk hatin. Li wir hat diyarkirin ku gelê Kurd niha li hemû qadan banga aşîtiyê dikin. Her wiha gelê Kurd li çar milên Kurdistanê xwedî li banga Rêber Apo derketine. Hevalên dawiyê dengê we neyê, dengê we neyê. Wek hûn dizanin em pêvajoyekî dîrokî de derbas dibin. Îro ke kedkar, jin, dayîk, cîvan, xebatkar, gel tevahî hemî qadan de her çar parçê Kurdistanê Tirkî de qadên, meydanan, bangawaziya aşîtiyê dikin, gavên aşîtiyê dixwazin. Aşîtî! Ji bo biratiyê! Aşîtî! Bejî aşîtî! Bejî biratî! Bejî aşîtî! Demokrasî çi? Barış! Kayyumlara karşı siyasi düşmanların özgürlüğü için halkın insanları Olmasa bile Kürdün hakkı var diyen de cezalandırır. Öyle şey olur.